Hier, Cécile m'a dit, si on continue dans cette direction, on se rend jusqu'au port de Nice. Donc si vous allez explorer de ce côté, vous pouvez explorer de ce côté. Si ça ne vous intéresse pas d'aller plus loin par là, vous pouvez tourner là et vous pouvez aller plus loin. Det ser meget lækkert ud. Nej. Så det er Det kunne da prøve at tænke, hvis man c'est l'hôtel. Store former, farverige byer, sådan noget heste Voilà, je suis trop contente. محمد يبلاش ليه؟ Parlez, je me suis coché, parlez. Olha, mas estamos em cima. Tá bom. Vai estar só fazendo isso aí, Sistema que
che rappresenta pace. Poi ogni gradino che porta il monumento rappresenta A Miłosz mówił, że jakiś pomnik jakimś stało się w szkole katolickiej. Absolutnie. Може, це собачка-подушка? Lui, les agents, honnêtement, ça fait partie d'une génération de gens qui ont appris moi, comme je ne sais pas, parce qu'ils commencent dans le goût de l'époque.
aussi, au lieu de les mettre sur le boudoir. C'est le plus justement. Ciężko sprawdzić gdzieś te centymetrów. Voilà, voilà. Bon, et Pascal, ça va?
De la peau, ça va à la chair. Et la pollution, elle pollue toute la chair après. Ah oui. Așa pe aici. BMW-ul care blochează traficul. Uite, aici pleacă.
Cum așa? Cred că am intrat de vreme.
am mers un pic acolo. Și că era parcul ăla acolo, o văzusem. A, la parcul ăla? Da. Cum zici tu ăla? A, parcul e aici și uite aici. Aha, hai, facem așa, ne întoarcem. Tot pe la parcul ăsta. Vezi că e și 49. Și la cât Aveam e? 20 de minute. Păi da. Sau facem așa, dacă vrei. Invers. Cum e mai... Poate luăm cu o stație după aia, poate mai are pe acolo. Din a doua stație. Acolo se duce. Aici. Deci mergem înapoi. Știam că la parcul acolo, dar n-am văzut. Că era cu sensul, uite, mai e un parc aici. Și de-aia am crezut că poate e... Și-au făcut arcadele astea ca să facă balcon. Care fațada e comunistă ca la noi. Vezi cum sunt blocurile de 4 etaje? Cam așa sunt și la noi, numai că n-au fațada asta. Interesant, uite, dacă ar fi să le schimbe fața. Fac niște arcade de astea, balcone. Interesant.